إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вежарий, йижарий, Дала мукъ лахь, тховса дуьйна вай дӀадолалур ду тафсир Ибн Касир. ХӀара ша ву имам аль-Хьафиз Ӏимадуддин Абил Фидаи ИсмаӀил ибн Ӏумар ибн Касир аль-Къурши ад-Димашкъи. Вай хӀара тафсир кхуьнан доьшучу хенахь, Дала мукъ лахь, вай иштта кхидолу тафсираш а доьшур ду кхуьнца. Вай кхуьнца доьшур ду, иншааллахӀ, тафсир аль-Къуръанул Ӏазим, имам Хьафиз ибн Мухьаммад Ӏабдуррахьман ибн аль-Хьатим ар-Рази, 16 мужаллад долуш тафсир ду цуьнан. Иштта ТӀабари тафсир чу хьовсур ду вай, иза а доьшур ду вай, кхуьнца Аби ЖаӀфар Мухьаммад ибн Жарир ат-ТӀабари волу, 12 мужаллад ду цуьнан. Иштта вай Адваул Баян фи идахьил Къуръани бил Къуръан, аш-Шайх Мухьаммад аль-Амин аш-ШанкъитӀи волу, цуьнан ворхӀ мужаллад долу тафсира цу чу хьожур ду вай, цуьнан иза иштта доьшур ду вай. Иштта аль-ЖамиӀул Ахькам аьлла долу Абу Ӏабдуллахь Мухьаммад аль-Къуртуби волу, 24 мужаллад ду цуьнан тафсиран, эцу чу хьожуш иштта иза а доьшур ду вай. Иштта Жалалайн тафсира доьшур ду вай, хӀунда аьлча цигахь даиманна и аяташна доццу доккхуш, дика маьӀна доккху цо. ЖамиӀул Ахькам тафсир вай дешара, цу чу хьовсара маьӀна хӀун ду аьлча, цхьа аятан ахькамаш чӀогӀа дика хьадоху цо. Аьлча хӀокху аятан чу хӀара доху, дуьххьалениг, шолгӀаниг бохуш, чӀогӀа хаза дика доьшу цо. Дика вайна пайда хир болун дела. Иштта тафсир аль-Майсар доьшур ду вай, тафсир Тавфикъур Рахьман аьлла долу ши мужаллад долу, иштта и тафсира доьшур ду вай. Тафсиру Калимур Рахьман фи тафсири Каламул Къуръан аьлла долу иза. Иштта тафсирул БагӀави доьшур ду вай. Тафсирул БагӀави цуьнан кхин фикъха ду цуьнан, иштта и хӀума ду. Яхья, или имам Махьйи ас-Сунна Аби Мухьаммад аль-Хьусайн ибн МасӀуд аль-БагӀави ву иза. Кхуьнан кхин цхьа тафсир ду, ша ялх мужаллад долуш. Дала мукъ лахь, иза а доьшур ду вай. Вай шадолу тафсираш хӀунда доьшур ду аьлча, Ибн Касир тафсир доьшучу хенахь, хӀора тафсирхочун цхьацца шен-шен пайданаш схьаболу дела, мелла а алсам пайда балийтархьама. Цундела, масала, цхьадолу хӀума вай Ибн Касир тафсир дешарха, цхьадолу хӀума Ибн Касир тафсири чохь ца хуьлу пайда, амма кхечу тафсиро иза схьабоккху цуьнан. Цундела мелла а пайда хилийтархьама ладоьгӀуш волчунна доьшур ду вай и шадолу тафсираш. Нагахь санна вай тафсир доьшучу хенахь Ӏакъидатах лаьцна долу хаттар хуьлий вай? Эцу хьолехь вай Ӏакъидат жайнаш доьшур ду. Царах цхьадерш уьш билгалдоху вай. Ибанатул Кубра, Аби Ӏабдилла Ӏубайдулла ибн Мухьаммад ибн Хьамдан ибн Батта волу, цуьнан ши мужаллад долуша, доккха а долуша, ши жайна ду, Ал-Ибанатул Кубра аьлла. И ши жайна доьшур ду вай. Иштта Ибанатул Сугъра аьлла жайна ду цуьнан. Иштта Ӏакъидатанна а, я фикъханна а хаттарш долчу хенахь, иштта вай чу хьовсур ду, доьшуш ад-Дуруру Санийя аьлла долу жайни чу хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь. Цуьнан ялх мужаллад долуша доккха жайна ду иза. Цу чохь Ӏакъидати хаттарш ду, иштта фикъхи хеттарш ду цу чохь жоп луш. Иштта Китабу Сунна аьлла долу Ӏакъидат жайна а доьшур ду вай, имам Хьарб ибн ИсмаӀил ал-Хьанзали ал-Кармани волуша. Иштта аш-ШариӀа аьлла долу жайни чу хьовсур ду вай, имам Хьафиз ибн Бакр Мухьаммад ибн ал-Хьусайн ал-Аджири. Цуьнан кхо мужаллад жайна ду цуьнан, Дала мукъ лахь, эцу чу хьовсур ду вай Ӏакъидатан хаттар долчу хенахь. Иштта ал-Ӏакъида аьлла долу жайни чура пайда хьаоьцур бу вай, вай тафсир доьшучу хенахь Ӏакъидатах лаьцна вай цхьа хаттар хилча. Иштта Шархь усул иӀтикъад ахӀлу сунна вал жамаӀа аьлла долу эцу чу хьовсур ду вай. МажмуӀул Муфид фи мутунил Ӏакъидати ват тавхьид аьлла долу жайни чу хьовсур ду вай. Иштта ас-Сунна аьлла долу жайни чу хьовсур ду вай, Мухьаммад ибн ХӀарун ал-Халлали. Ши мужаллад жайна ду иза. Иза иштта «Ал-ихтиджадж бил асари салафия ала исбати сифатил илахия» аьлла долу эцу жайни чу хьовсур ду вай, цхьа сифатах лаьцна иштта хаттар хилча, АллахӀан сифаташах лаьцна, масала, иштта хаттар хилча, вай тафсир дечу хенахь. Вай тафсир дечу хенахь, нагахь санна фикъхӀи хаттарна тӀе Ӏиттаделча вай, да мулахьа, вай жайни чу хьовсу, масала, Китабул Умма имам ШафиӀи жайни чу хьовсур ду вай, иштта МугӀни жайни чу хьовсур ду вай Ибн Къудами, иштта Тасхьилул ФикъхӀи аьлла долу жайни чу хьовсур ду вай, ФикъхӀул Минхьаж аьлла долу жайни чу хьовсур ду вай. Ша вуьшта таханлерчу дийнахь тафсир деш болу Ӏеламнах барий, даиманна цаьргара пайда схьа а оьцур бу вай, вай хӀора тафсир дечу хенахь. ХӀунда аьлча таханлера болу Ӏеламнахегара пайда хьаоьцуш хила везаш ву, и пайда хьаэцарций бен хьо дӀа а ца вахала хьо. Иштта цундела, масала, чӀогӀа хаза дика тафсир до Мухьаммад ибн Салихь ал-Усайминс. Масала, цо тафсир дечу хенахь сурату ГӀафиранна, «ГӀафири замби ва къабили тавби шадидил икъаби зи тӀавли ла илаха илла хӀува илайхил масир» аьлла. И «илайхил масир» аьлла долу дашанна чӀогӀа хаза дика маьӀна доккху Усайминс. Цо олу цигахьа Ӏеламнехан къовсам бу «илайхил масир», и волчу дӀадоьлхуш шу аьлла. Аьлчи, АллахӀ Дела волчу дӀадоьлхуш шу, я цуьнга доьрзуш шу аьлла. Цигахь хаттар ду, цуьнга доьрзу эхартахь, я цуьнга доьрзу дуьнен чохь а, эхартахь а аьлла. Йо, Усайминс цигахьа жоп ло, цуьнга доьрзу вай дуьнен чохь а, эхартахь а аьлла. И бохург ду олу тӀаккха цо. Дера ду олу цо, нагахь санна дуьнен чохь цхьа дар-дацар хилча, «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول». Нагахь санна шу дуьнен чохь цхьа дар-дацар хилча, хӀума къовсаделла шу, масала, дов даьлла-кх шу. Муьлхха хаттара, «إليه المصير» аьлча, АллахӀан шарӀе тӀе гӀойла шу. «فردوه إلى الله والرسول» бохург ду «إليه المصير» бохург. «إليه المصير» бохург «فردوه إلى الله والرسول» бохург ду олу цо. Аьлчи, Къуръане а, суннате доьрзийла шу, доьрзийла шу бохург ду «إليه المصير». ШолгӀаниг а «إليه المصير», эхарт дийнахь а делча шадерриге АллахӀ Дела волчу дӀа а гӀур ду шу. Цу кепара чӀогӀа боккха пайда болу вайна Усаймини тафсире ладугӀучу хенахь. Иштта Мухьаммад ибн Абдул-Азиз ал-Худайри, цо чӀогӀа хаза до тафсир. Дуккха а пайда хьаболу цуьнгара цо тафсир дечу хенахь, цуьнан дарсехь. Иштта аш-шайх Салихь ибн Абдуррахьман ал-Худайр, шолгӀаниг, Мухьаммад ибн Абдиллах ар-РабиӀа, иштта аш-шайх Мустафа ал-Ӏадави. Мустафа ал-Ӏадавис чӀогӀа дика до тафсир. Цо тафсир дечу хенахь, ШанкъитӀис санна чӀогӀа дика до цо тафсир. ШанкъитӀис санна чӀогӀа дика до цо тафсир. Аьлчи, аяташ даладо цо. Масала, «سبح لله ما في السماوات وما في الأرض» аьлла, тафсир далочу хенахь цо «يسبح لله» аьлла долу аяташ даладо цо. «سبح» аьлла долу аяташ даладо, аьлчи омр деш. ФиӀлул мудариӀ, масдар, «سبحان الذي أسرى بعبده». Аьлчи аятан тафсир дечу хенахь, ШанкъитӀис санна, ШанкъитӀис муха до тафсир, аяташ далош тафсир до цо. Иштта Мустафас ша, ал-Ӏадавис цо тафсир дечу хенахь, чӀогӀа хаза до цо, аят хьалаьцча, цу аятах тера долу ша долу кхидолу аяташ хьадалош, инзаре массо а агӀор чӀогӀа кхетам хьалуш хаза тафсир даладо цо. Иштта Ахьмад ибн Мухьаммад ал-Бариди, иштта аш-шайх Ӏисам ибн Салихь ал-Ӏувайди, иштта Ӏабдуррахьман ибн МуӀадату аш-Шахри. Цо, аш-Шахрис, тафсир дечу хенахь, цо цхьа хаза вела а къаьсташ, цхьа хьоьга ладогӀуьйтуш, хьуна цхьа хаза а хеташ, хьуна шега ладогӀа цхьа атта а деш, цхьа вела а къаьсташ, цхьа чӀогӀа хаза, мел ладегӀар кӀорда а ца деш, иштта хаза тафсир до цо. Цундела уггар хьалха хӀара тафсирра сан дӀакхелхина волу вешица хьаэцна болу пайдан тӀера, юха кхидӀа сан хилла болу хьехархошан, Абу Ӏумар ас-Сайфи, цуьнгара хьабаьлла болу пайдан тӀера, кхидӀа цаьа бух ша уьш бу, Делахь хӀокхуьнгара кхидӀа тӀе пайда схьа а оьцуша, АллахӀан пурбанца, Дала мукъалахь, тахана вай тафсир дӀадолалур ду, Дала шена лаахь вай хӀара болх чекх а болуьйтур бу, Дала шена ца лаахь а болуьйтур бац. Ша долу хӀума АллахӀан пурбанца ду. АллахӀ реза хуьлийла шуна, иншааллахӀ, вай тховса дуьйна дӀадуьйлало вай тафсир дан. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.